Pero Dios ta yega ni serka. Nos ta laba bo, Señor. Nos ta bendiciona. Awe ta un dia ruman. So ke papia na bo den e sala aki awe meinta. Awe sa bo bin. Ken ku responde na su yamada ta mira kosa maraviyoso. Aleluya. Nos ta bendiciona nan bo, Señor. I riba dushi mainta aki, djasabra, sí, binti djeskuater di sèptèmber aña binti bintikuater, dje un nòm, den nòmber dje úniko Dios berdadero, e Dios di diosnan, Señor di señornan, Rei di reinan, e gran Elohim, e gran Amitá. E gran Yahweh, Jehová den tur su dimenshon i su nòmbernan, nos Protektor, esun ku ta bendishoná nos, nos Baranka, esun poderoso den bataya nos batayanan, Jehová nos pas, Jehová nos Sanador, Jehová esun ku ta trese presensia di Dios, esun ku ta tur. Kos di bèrdat. Jehova e Proveedor ku ta provee tur loke nos tin mester pa den e bida aki nos ta mas ku vensedor. Den nòmber dje Dios di diosnan, Señor di señornan, mi ta saluda bo awe nòmber Jesucristo nos Señor. Ora e palabra ku ta for di prinsipio ta bira karni, habita meimei di nos. Ora Dios ta revelá su mes den e personahe di Jesucristo nos Señor, i nos ta mir'é esun ku ta bin pa muri pa piká, paga e preis di piká, paga e preis último ku piká ta eksigí, paga e debe di piká, i salba nos pa grasia pa medio di fe den Cristo Jesus. Awe mainta, den nomber di Spiritu Santu, e Spiritu di Dios ku ta trese e presensia di Dios, E poder di Dios, e personalidad, e ser Dios den nos. Saluda bo mente, ruman, y desea bo un fin di siman, un djasabra sumamente bendiciona, un bendiciona santifica dia di sosiego di Sabaoth di Señor. Ta mi oracion cu e Dios cu ta recompensa esan cu ta busque, y den forma special mi sa, el a confirma awe mainta, Ken ku yega serka dje kaminda ta awe meinta, lo bo no bai bèk bashí. Lo bo no bai bèk manera bo bin. Den e nòmber di Señor mi ta saludá bo awe, mi deseá bo un fin di siman bendishoná. Esun ku a primintí ta fiel. E di, Boso lo buska mi i boso lo haña mi, ora buska mi di henter bo kurason. Tio no kawe meinta, bo tin mester di Dios den bo bida. Bo ta kansá di e bida mediokre, e bida sin goso, e bida sin pas, e bida di miseria, di pobresa, di lágrima. Pero kisas asta den e bida aki, ma kisas asta den bo kaminar ku Dios, un bida kristian, un bida kristian pero sin goso, sin viktoria, un bida sin propósito, un bida laf, saai, bashí. Un bida bo ta puntra pakiko, bo no ta mira si inefektivo. Awe ki bisa bo mi ki ba bo na e otro vershon. E otro dimenshon di bo yamada. Mi ta mustra bo kosnan ku bo wowo no a mira, ku bo orea no a tende. Mi ta bai hiba bo den awanan muchu mas hundu pa mira maravianan, pa mira kosnan ekselente. Mi ta mustra bo e plannan ku mi tin ku bo. Bo ta bai kohe piská ku bo no sa na unda buta. Bo a bin topi tempu hiba un bida mediokre, sin éksito. Pero bo redanan ta bai kibra awe meinta, i bo netnan ta bai kibra awe meinta, bo bota ta bai hera di sink di piská ku bo ta bai kohe awe. Si bo rospondé n'e palabra, n'e Pedro di, Señor ku n'e bai den awa mas awe di bisa bo, Bin n'e lugá aki. Bin awe meinta n'e sentro di evangelismo, i Señor awe lo manda bo ora e kaminda piskánan ta. L'e papia na abi kosnan grandi pasa awe meinta. Ami ta hende ku e mihó vershon. El a bisa, Mi ta kansá di bida laf, sai, bashí aki. Mi ke un bida yen, un bida abundante. Mi ta kansá di miseria spiritual, miseria natural. Mi ta kansá di lágrimanan. Mi ta kansá di lágrimanan emoshonal, lágrimanan spiritual, pa kana den derota i frakaso. Awe ki ba bo n'e otro nivel, e siguiente vershon, i bo ban mas hundu. Mi ta mustra bo e altura, e anchura, e profundidat dje amor di Dios i yena bo ku e plenitut di Dios. Aleluya! Kos ta e pasa den lugá ki awe meinta. Oh, e ta bai ta dynamite, e ta bai ta radical. Si ora kla pasa un kambio radikal den bo bida, sa bo no konformá bo mes awe meinta ruma ku frakaso. Oh, bo no ta galiña di kuak. Ta ora pa bo span bo alanan bula bai ariba den di bo yamada. Ta ora pa di bèrdat bo kore manera biná. I haña forsa renobá den e nòmber di Hesus. Aleluya! Señor, mi ta bendishoná nòmber awe mainta. Tin ta bo sigurá pa bo tei awe mainta. Si plan pa bo tei, so debe papia na bo awe. Un bia mas no ta distinguí koló, rasa, religion, denominashon. This is a ministry ku tin komo tarea, komo mishon, hasi tur nashon, sin distinguí, disípulo di mi, siguidó di Hesus. No di tradishon, kustumber, nesesariamente organisashon, sino siguimentu di Hesus. Aleluya! Oh Dios, mi ta alabá Bo awe, Bo yamá. Bo ta den e ora di poder awe mainta. Bo ta siguiendo e página, bo ta skuchando awe mainta Radio Delta 92.7 FM. Bo ta skuchando awe mainta, bo ta siguiendo página di Facebook, Ministerio Ora di Poder òf Radio Delta 92.7 FM òf página di YouTube Ora di Poder. Bo ta den e ora di poder, i no tin ningun duda den mi ku awe Señor mustra bo Su poder pa lanta bo, pa empoderá bo di bèrdat, pa hiba bo na e siguiente nivel, pa kosnan ekstraordinario, pa kosnan ekselente. Su poder ku ta bin obra den bo. Oh, den e nòmber di Hesus, awe mi ke invitá bo, no pèrdè e servisio poderoso. Awe ta un eksploshon ta bai tin di poder den lugá aki awe meinta, den e nòmber di Hesus. Pa hiba bo na profundidatnan, halturanan, kosnan ku bo no a mira. Kaminda tin tesoronan pa bo, ruman. Kaminda tin blessing ku bo no sa na unda buta, den e nòmber di Hesus. Mi ta alabá bo, Señor, awe meinta. Mi ta bo sirbidó evangelista. Ta mensahero predikador Aisha Licenia awe mainta kompañá ya pa intersesornan ku te awe mainta. Tur persona bisa Señor riba mi mas hundu. Señor e bida aki di tristesa, doló, lágrima, e bida aki di lora, di biba un bida tri, mi no ke mas Señor. Hasi algu mihó pa mi. Esei ta bo orashon awe mainta. Den kualke área bisa Señor mi no kier ta asina aki mas. E bida di sufri, di lamentá. E bida aki di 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 bo sa dislora e bida aki di sinti bo un frakaso no awe ki bisa bo mi ta hiba bo na e mihó vershon di mi mi ta hiba bo na e siguiente nivel di bo blessings mi ta hasi bo koe piská na abundansia bo ta e persona awe mi bisa señor saka mi for loke mi ta den aki saka mi for dje pos di lodo aki pone mi pia den mira bo baranko Dios duna mi un kantika nobo bo ke un kambio radikal den bo bida awe. Bo ke un kambio radikal den bo sirkunstanshanan awe? Ora Hesus drenta e ta radikal, mi ke bisa bo. Kos no ta i ked den mesun kos. I ken ku sali drenta e sali ke awe mente, mi sa kon lo bo drenta, pero lo bo sali diferente. I for dje ora nos ta invita bo tambe tur persona ku mester di orashon poderoso personal. Sigurá pa bo bin tende palabra di Dios na final. Nos ta sigurá ku Señor a skucha bo petishon. Oh, siman aki nos na final di servisio nan tin sala, nos abi dos sala speshal di orashon, di interseshon. I ruman, ta milager, hende ta sali for dje sala aki, yama bo durante e siman, ruman, mi no sa kiko a pasa. Pero gewoon Dios a habri porta, segun nos tabata resa, Spiritu di Dios a baha riba mi. Hende si mira mi kurpa ku e rel aki, mi invita bo tambe awe meinta. Nos ta resa personalmente ku bo. Den e sala di orashon awe meinta, den e salanan di poder aki awe meinta, o Dios, den bo presensia. Pero tur mi Señor, mi ke un kambio, Señor. Mi ke sali for dje debenan aki, Señor. E bida ku tin ku choká di strès aki, Señor, mi no kere mas. E bida aki, apesar ku mi ta sigui bo, pero mi no tin goso, mi no tin pas. Apesar ku mi ta bai misa de bes en kuando, Dios, apesar ku mi ta tende palabra, pero mi bida ta bashí, mi bida ta tristu. Algu ku mi ta hasi un kambio radikal den bo bida, pero no sinti ban na awa na mas hundu. I awe ke hiba bo, bin hasi algu nobo. E tin di hasi algu nobo den bo bida. Bo mira, abo tin tantu siman ta skucha. Awe Señor bisa bo, abo, mi ta bai hasi algu nobo. Sa niun bia bon bin. Bin awa, esaki mi awa hundu. Awa hundu nifica tin bia tambe na algu nobo, un experiencia diferente. Tur bia bo tende, pero awe bisa bo bai, bai den awa mas hundu. Pasobra mi ke bo na algu nobo, sali for bo comfort zone. Sa bo acostumbra di sinta na cas, bo sa con wak trankil asina aki, haciendo bo cos. Awe bisa bo, mi ke bo na un experiencia diferente. Sali for dje comfort zone di bo cas ey. Bin kaminda mi ta mustra bo, i ei mi ta mustra bo maravia na bo mainta. Mi ta warda bo, ruman. Dios bendishona bo. Felis mainta. Segun bo ta prepará ki bo por spera bo mainta, mi ta pone lena di orashon pa tur persona esnan ku ègt no por yega, pero a bisa, Señor, hasi un kambio den mi. Hasi un kambio den mi, o Dios, mi no kier ta asina aki mas. E bida di lamento, tristesa, doló aki, mi no kere mas. Mi ke un bida abundante. E enemigu bin pa hòrte, mata, destruí mi yamada, pero, Señor, mi ke un bida abundante. Si bo ta e persona be mainta, bo ta sinti e enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí bo goso, bo pas, bo soño, bo viktoria. El bin pa hòrta be mainta tur loke bo tin a wòrdu depositá den bo. No duda pa yama wemente nos numeronan di orashon abo ku no por yega. No laga desobediensia o falta di fe, falta di akshoná stroba bo di risibí loke Dios ke mustra bo wemente. Bin, un biaha mas nos ta bisando ta tur hende ta wèlkom. No laga niun pensamentu, prehuisio religioso stroba bo. You are welcome. Lo bo lo bo nota den e lugar aki tambe tur he bo ta sinti un kalor den lugar aki. Ke mi sa bo bèrdat. Un sentido di ku nos ta one in Christ. E ta hopi, hopi bendishoná. So a daba obviamente i na final abo tin un situashon partikular, bo mester di orashon intenso, lo bo drenta un dje kuarto di orashon awe mèrdia, na final dje servisio, i kosnan maravioso lo pasa den bo bida, mi ke bisa bo den e nòmber di Hesus. Kiko bo spera obviamente mi ta bina bo e aperitivo di set e ton. Pa ki rato ora Señor Papia revelá Su mes, bo sa, e apetit ta habrí pa kosnan grandi, o Dios, Spiritu di Dios, tuma bo lugá, sea bon biní, o Dios. No duda pa yama bo, mi yama tres bia ocho, sero dos, sero sero, no, tres bia ocho, sero un binti, i ocho seis nuebe, binti un sinkuenta. Danki Señor. Revelá bo mes, o Dios. Papia, o Dios. Bo presencia, Señor, siguramente ta aki. Yes, Lord. Spiritu Santu di Dios, bo ta ei. Señor bo te awe mainta. Yawe ke papia ku bo pueblo Señor. Un tekst masha gusta. Pero awe mi ke bo mir'é den konteksto di Señor ke revelá bo kosnan grandi. Nos ta den e buki di Jeremias 29, Jeremias 29 versíkulo 10. Señor a bisa asina aki den su palabra, Pasobra asina Señor bo Dios ta bisa, Despues ku setenta aña wòrdu kumplí pa Babilonia, 70, Beibel su palabra tambe 70 ta dia den boso bida. Ke mi papia no wende ka bo un bida kaba e prome parti di bo bida aki. Ora e tempu 70 aña wòrdu kumplí, lo mi bishitá boso i lo mi kumpli mi palabra pa boso i lo mi trese boso bèk. 70 aña di sufrimentu, 70 aña di opreshon, 70 aña di soña di ta den e tera primintí, 70 aña di plannan frustrá, 70 aña di un bida di sobreviví, 70 aña di un bida bashí, 70 aña di un bida oprimí. 70 aña den situashon ku bo ta bisa mi no kier ta asina aki. 70 aña bisa mi por mihó, mi ke mihó. Un bida, kisas henter bo bida bo ta un grito mi ke mihó, mi por mihó. Tin ku a hasta aseptá Cristo pasobra ta pueblo di Dios. Pero bo tin pa un bida cristian, bo a tende dje promesanan di Dios, pero bo bida spiritual, bo bida cristian ta bashí, sin poder, sin goso, sin victoria, sin proposito, inefectivo, bo oracionnan no ta scuchá, bo no tin un ministerio, y bo tei bo ta lora 70 aña di Babilonia, 70 aña di e prome bida, 70, un bida, hende hiba un bida awe. Di tristesa doló bashí. Awe si ki papia naba di mi ruman, mi ta bai saka bo. Mi ke hiba bo pa mira kosnan ku bo no a mira. Mi ta bai hasi bo kana den bo yamado. Mi ta bai hiba bo na awanan mas hundu. Kisa bo no kue piská, bo no logra bo metanan, bo soñonan ta tira abou. Bo vishon, bo a soña un manera pa bo famia, pa bo yunan, pa bo finansa, pa bo relashon ku Dios. Bo ta bibando un bida ku un hopi mas inferior. Bo sa ku mi ta mihó ku asina aki, por mihó. Algu inferior no konformá bo mes, pasobra Señor ke hiba bo na awanan mas hundu. E ke habri bo wowo pa mira loke bo wowo no a mira. E ta bin habri bo orea pa tende loke bo no a tende promé. E ta hiba bo na halturanan, na profundidatnan, na hanchuranan, i wòrdu yená ku e plenitut di bo yamado. O awe si bo kier lo bo mira e gloria di Dios, mi ruman. Ai di mi tin plannan ku bo. Mi ta bai trese bo bèk. Mi ta bai restablesé bo. Mi ta hasi bo kana den bo yamado selestial ora mi a forma bo. Mi ta bai saka bo for di kambia bo posishon di rabu pa bo ta kabes. Mi ta mester bo bula bai ariba manera águila, e ta bisa bo mainta, pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso. Anto su plan awe mainta ta na esun ku ta poderoso, atenshon, pa hasi tur kos mas grandi, anto e palabra mi ta gusta en ingles, e bisa exceedingly, e por hasi tur kos muchu mas grandi ku bo a pidi òf pensa. Ke bo a bini ta pidi pensa? Ke bo bida ta spera? Bo a kere ta pa koe kens Dios yama bo? Bo ta kere Dios yama bo pa frakaso? Bo ta kere Dios ta skohe bo, aparta bo pa un bida mediokre asina aki, di puntra te ki dia? No, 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 awe ke hiba bo na bo yamada, e plenitut di bo yamada. E ke bo den e klimaks di bo yamada, ruman. No konforma bo mes Ku bida bashí, un bida hòrtá, un bida derotá, un bida sin viktoria, sin éksito, sin poder. Oh, bida débil! No, awe mainta Señor, spesial Su yunan ke ta yamando, Mi di, mi di trese boso bèk, pasobra mi sa e plan ku mi tin pa boso. Enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí, pero mi plan ta awe, mi ke papia na bo. I revelá bo e bida abundante ku mi tin pa bo. Mi ta manda bo den awanan mas hundu, i bo ta kohe piská ku bo no sa na unda buta. Bo ta meta mi instrumento poderoso. Atraves di bo mi ta ministrá. Oh, Señor Dios, oh, danki pa bo yamado selestial awe meinta, Señor. Mi ke hende tende palabra di Dios awe meinta, sali bo kas bo mi ruman. Un bia mas, e loke bo ta tende ta revelashonnan di Dios, no ta hende. Mi ta pidi Señor Dios, Señor, si bo no revelá mi, mi no ta papia si bo no revelá, oh Dios. I danki pa bo revelashonnan, oh Dios. Mi ta alabá bo awe meinta pa e palabra poderoso ku bo tin pa bo pueblo awe meinta, Señor. E di pasobra Señor Dios ta bisa, Mi sa e plannan ku mi tin pa boso. Awe mi ta yama bo nòmber. No ta Dios su plan pa bo tin un bida tristu, frustrá, di lágrima, di lamento, un bida mediokre, bashí, miserabel, di limosna, no, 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 no. E di mi sa e plan di mi boso. Señor ta deklará, Señor ta bai pronunsiá plannan pa pas, plannan pa goso, plannan no pa kalamidat. E di pa hasi kosnan den bo i pa bo i atraves di bo mas grandi ku bo mes por pidi òf pensa. Oh, haleluya! Dios su plannan ta mas grandi. E di, Ami sa e plannan ku mi tin pa bo. P'esei abo bo ta duik den nan. Pasobra e plannan ta mas grandi ku bo por pidi òf pensa. E di, Mi sa e plannan pa boso, plannan grandi. No pa kalamidat, pero pa duna boso un futuro i un promesa di mi sa mi plan. Awe su plan ta pa hasi cosa mas gran ku bo pidi òf pensa. Den e bida aki, den tur área di bida, den e siglo ku ta bin bida eterna. I e ta bisa e ora ei, Mi sa e plan pa boso, plannan pa pas, no pa kalamidat, pa duna boso un futuro briante. Mi sa kon e ta bai bòlta e página awe. Awe ta bòltu e página. Ban den awa na mas hundu, e ta bisa e ora ei. Duna boso un futuro. Anto boso lo sklama na mi. Atenshon! P'esei awe mi di bin sklama. I boso lo bin hasi orashon na mi. Awe mi ta invitá bo, Dios a bin revelá bo su plannan. Pero e di bin sklama. Bin manera bo ta, bin yora numa. Anto Dios ta bai papia na bo, di boso lo bin hasi orashon. Lo bo bin hasi orashon den lugá aki, ke mi a manda bo awemente, e Siloam aki, e lugá di milager, e lugá di profundidat, e lugá di eksperiencia nobo, e lugá di bida abundante, e di bin hasi orashon kaminda dos òf tres ta reuni awemente. Bin, i lo mi skucha boso. Mi ta su yamada hoy medio di un persona, personanan cu ta scucha e programa aki y bo ke nos reza personalmente cu bo. Pasobra e Bijbel ta bisa nos cu e oracion di e hustonan por logra hopi. E di ancianonan haci oracion cu e enfermonan nan lo bira bon. Mi ta testifica abo siman pasa nos a reza cu un pareha cu enemigo a gara nan, pero den oracion Señor a haci nan liber y a krak tur cadena den e nomber di Jesus. Y abo tambe kisa cu un situacion dificil, financiero, economico, emocional, whatever ke ta, bin n'e centro aki di sanacion awe mainta. Jehovah Nisi ta aki. E lo usa hòmber i muhé ku el a yama ku su propósito, nan e don di sanashon, pa hasi orashon di restourashon pa bo famia, bo kas, bo finansa. No, na final, ofer bo yega i bisa, Ami ta un djestan ku na final mester di orashon personal den e kuartonan di poder, den e kuartonan patras, e kuarto patras ku nos a sera e porta i den e presensia di Dios kos ta pasa obviamente. Bin, ruman. Dios bendishoná bo obviamente. I di boso buska i boso lo haña mi. Pasobra lo mi, o boso bin hasi orashon na mi, Señor ta bisa, i lo mi skucha boso, i boso lo bin buska mi, i boso lo haña mi, ora boso buska mi di henter boso kurason. Ta bisa awe meinta busk'é, tur hende bo tin un otro plan awe meinta. Pero ku mi sufri Señor papia na bo e meinta. Mi sa ki plan bo tabata tin. Mi sa unda bo tabata bai. Sa bo pone pañanan pa laba kaba. Sa bo pone we na kandela. Mi sa ki plan, pero Señor bisando bo mente, mi ta revelá bo otro kosnan. Bo a kansa dje bida ei frustrá. Bo a kansa dje bida mediokre ei. I di mi ke bo na mas hundi, profundidat. Mi a ke si bo kohe piská ku bo sa na unda buta. Mi ta habri shelu i bendishoná. So mi plannan, mi plannan no ta plan di frakaso. Mi plan ta pa bo e bida mediokre asina aki. Mi plan ta bida abundante den tur área di bida i Señor no ta faya. I di lo mi trese boso bèk i lo mi rekohé boso. Lo mi rekohé bo pida pida. Abo ki bisa bo, abo kisas kibrá na pida pida na wèrki. E di mi ta kla pa restaurá bo i hiba bo un serbo kosnan nobo. Na Esun ku ta poderoso awor, manera e tekst ta bisa, pa hasi tur kos mas grandi, mas abundante, mas ekselente ku nos por pidi òf pensa. Na dje sea dominio i mahestat den tur siglo i siglo. Amen. Awe meintiuna mester di un milager den bo bida. Bo bisa, Señor, hasi un kos ekselente den mi. Señor, hiba mi. Saka mi for loke mi ta den aki, Señor. Saka mi for dje bida mediokre aki, Señor. Saka mi dje bida derotá, di lágrima, di frakaso aki, Señor. Awe hiba mi kaminda, mi ta labando mi redanan kisas deskurashá, desanimá. Pero hiba mi na awanan mas hundu. Hiba mi na awanan mas hundu. Hiba mi kaminda tin bendishon. Hiba mi na mihó vershon di mi. O seka mi lágrimanan, o Dios. Hasi mi kore manera biná, o Dios. Na mi forsa renobá awe mainta, Señor. Mi no ta konformá ku ta te aki m'a yega. Mi no ta entrega mi soñonan si bo ta persona awe meinta. Yama e dos numbernan tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Danki Señor. Danki Señor pa e kos tan maraviyoso, ekselente ku bo ta bay hasi awe meinta. Den e nomber di Jesus mi ta alaba bo Señor. So mi ta prepara pa test e plan pa bo tei. Nos ora ta coriendo hopi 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 rapido, tempo ta pasando liye. Sor pa bo tei y worde bendiciona ki alabansa ki adoracion. Pero awe si bo sinti Señor a papia na bo, e ke bisa bo, mi ta mustra bo cos cu bo wowo no a mira. Loke bo orea no a tende. Mi ami sa e plan mi tin pa bo. Awe di mi baba riba mi palabra, bo ta bai mas hundu. Si bo skucha mi palabra, bo obediensia, obediensia mi act, ora Dios papia, bo sa ku Dios a papia, aktua. Awe mainta a biba no bida di lágrima, tristesa, doló, frustrashon, mediokre, bo mes ta puntra bon ke ta asina aki mas. Awe ki baba na un otro e ke upgrade bo na bo mihó vershon, e ke bòlta e página. E di ku bo bin hasi orashon, bai na e lugá ku bo manda bo. Bai Siloam, lo bo bin ta mira. Asina di e di ku e hòmber siegu. Ma si e hòmber no bai Siloam den un akto di fe i obediensia pa fe, lo e no a bin ta mira. Awe ta strategia di hende pa bo bin. No. Ta un yamado celestial. Mi ta, mi ta ministrando. Señor ke hasi algo den bo bida. I sin fe bo por agrada Dios. Sin fe lo bo no mira maravianan di Dios. Awe mi invita bo bin Siloam. Pasobra si bo bin Siloam, Señor a revela mi ki pa papia na Siloam. I lo bo bin ta mira kosnan grandi. Lo bo un vision nobo. Lo mustra bo soñonan i ta depositá den bo fortalesa, grandesa, vishon. O Dios, awe mainta. O, awe ki bisa bo, mi ke saka bo for di kondishon ku bo ta den. No konformá bo mes. Mi ke bòlta e página aki pa bo pa bo sibi kosnan nobo. Si bo ta bisa, Señor, bòlta e página aki, o Dios. Bira e blachi aki, o Dios. Skibi kosnan nobo, skibi bo plannan, bòlta e página aki, o Dios. Mustra mi kosnan mas gran bo pidi òf pensa. Awe meinta yama e number tres bia ocho sero un 20. Mara bo tur kos bin. Bin n'e sala aki awe meinta. Un bia mas. Mi ta ripitié, no ta un, no ta un dicho, no ta un engaño. E ministerio aki ta habrí pa tur hende di bèrdat. Nos no ta distinguí koló, bo mester ta miembro di ningun iglesia pa bo t'ei, pasobra nos ta para riba religion. Nos tin un evangelio eterno pa prediká na tur tribu, lenga i pueblo. Basha bou tur barera di prehuisio ku ta separá nos, pasobra e evangelio ta uni nos den Kristu. Amèn. O Dios, mi ta alabá bo awe pa bo palabra. Danki pa inspirashon di bo palabra, o Dios. Duna un spiritu di obediensia awe mainta na un ku a tende bo bos. Lag'é lanta na e momentu ku yo, Señor, bin tende bo palabra. Bo te bòlta e página den su bida, Señor. Bo te bira e blachi. E ta kansá i kargá, manera el a biba te awor e no ke mas. E bida débil, frakasá, frustrá, mediokre, e bida di yora, lamentá aki, E bida bashí aki no kere mas, o Dios. Dun'é plenitut. Yen'é, o Dios, ku e por konosé e anchura, e altura dje amor di Dios, i wòrdu yená ku e plenitut di Dios. O, haleluya, pa loke Bo ta bai hasi awe, Señor. Bo palabra lo no bolbe bashí, Señor. Mi sa Bo ta move awe mainta. Ken ku bin lo mira e gloria di Dios. Pero bo tin un persona ku obviamente esnan ku no por yega. Pero bisa, Señor, bolta e pagina, oh Dios. Mustra mi bo plannan. Saka mi di e Babilonia 70 aña. E bida aki te awor, Señor, ta unu di doló, frustrashon. Mi ta puntra te ki dia, Señor. Ku awe ki bisa bo, awe mi ke e tempu kumplí a yega, mi ke bolta e pagina. Bo fe lo hasi diferensha awe mainta. Sali bo bin, nos ta warda bo. Kaya Kolonel Kai Winkel bo ta kore for di Gosiweg pa Marinier Kazerne. I prome ku Marinier Kazerne bini katròl nan ta bo drenta. Drenta bia den e prome edifisio. Nos ta warda bo awe mainta. Bo por yama awe mainta e number si tres bia ocho. Sera un 20. Awe Señor bolta e pagina aki. Mi ta cansa di Babilonia, Señor. Cu awe bo marca un dia di un dia nobo den mi bida, Señor. Mustra mi plannan bon cu bo tin. Mi plan ta den profundidad. E plan ta den dipte. E plan ta exigi di bo un accion cu bo no haci prome. E por exigi awe bay caminda bo no bay prome. Bin caminda nunca bo no bin prome. Sí, abo mes. Abo den kualke iglesia, pero riba un bida mediokre, frakasá, sin goso, sin viktoria, leu for di Dios su plan ku bo. Sali bo bin. E kiba bo na un otro profundidat awe. Tur ke bisa Señor, bòlta e página awe, Señor. Yama e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un 20. Si bla bo ta na tempu, ya bo mester ta yegando na kaminda pa bo yega pa bo risibí e bendishon dje alabansa i adorashon, pa bo partisipá den momentu poderoso di orashon, di interseshon. Pero abo ku bisa, Señor, bo situashon ta asina kompliká, difísil, i bo ke nos tene bo man. Ansianonan pone man riba bo hasi orashon ku bo. Bin i na final bisa nos tambe i m'a bin pa orashon hopi speshal. Bin awe mainsha tin plan ku bo. Pero abo ku bisa Señor bolta e pagina. Hiba mi na e mihó vershon di mi. Mustra mi loke mi wowo no a mira. Bo a bisa mi awe bo ta poderoso pa hasi kos mas grandi ku mi por pidi òf pensa. Hasi kosnan nobo den mi, Señor. Hasi algu nobo den mi awe meinta, Señor. Si bo ta e persona awe meinta, yama e numbernan tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 sinkuenta. Pero mi ta tuma di sinku minüt pa un persona kisas bisa Señor públikamente, Señor, bòlta e página aki, o Dios. Hiba mi na kosnan nobo, Dios. Asina ki no mas. Señor, mi ke kana den goso, mi ke viktoria, mi ke alegria. Mi ta kansá di yora, lamentá, sufri. O, awe, Señor, nos saka mi dje Babilonia aki, e lugá di sufrimentu, e lugá di aflikshon, e lugá di frustrashon, e lugá di abuso, e lugá di miseria, e lugá di eskases. O, e lugá ku mi ta wòrdu hòrtá, matá, destruí ku palabra. Hiba mi na bida abundante. Ken bo ta awe meinta? Dami bo nòmber. Ku abo ku no por yega, nos lo resa pa bo poderosísimo awe meinta. Tres bia ocho sero dos sero sero. Awe si Señor kambia mi sirkunstanshanan, o Dios. Mustra mi e kosnan, mustra mi bo plannan, Señor, ku bo tin pa mi. Hiba mi, Señor, na kaminda tin piská, pa di bèrdat mi boto por yena, o Dios. Tres bia ocho sero un 20. I tambe ocho seis nuebe 21 50. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia Dòkter Raichel. Bon dia mi ruman. Mi tambe ta pidi Dios pa bolta e pagina den mi bida. Kon ta Den mi yunan tambe. Kon ta bo nomber ruman? Claudette. Señor e ruman ki bisa bo Señor hib'é na kosta mas profundo. O Dios awe meinta hib'é pa mira kosta ke no a mira promé. Kòrda number tres bia ocho sero un 20 tambe i ocho seis nuebe 21 50. A bisa Señor, bira e blachi ki Señor. Bira e blachi, o Dios. Mi ke skibi kosnan nobo, Señor. Asina ki no mas. O abo kisas ku tin tur loke mundu ki por duna, pero tòg bo ta sinti un bida bashí, un bida gewon Sai, awe ke hasi un diferensha den bo bida. Tres bia ocho, sero dos sero sero life awe meinta. Tres bia ocho, sero dos sero sero awe meinta. Abo si Señor ta mi, o Dios. O Señor, awe meinta mustra mi e plannan ku bo tin pa mi, e plannan di pas. E plannan pi ba mi den viktoria. Ruman bon dia, felis meinta. Bon dia ruman, ku Dios bendiciona bo. Bon dia mi ruman. Ami ta pidi Señor ke tu bai mi speransa ta den dje paso te ta Dios. Ora e tempu yega Señor ta cumpli su promesa. Y ta mi oracion cu awe Señor cumpli su promesa den bo bida. Señor bolta e pagina. Bo sa e plannan. Mustra Astrid awe meinta loke su wowo no a mira, loke su orea no a tende Dios revelá na dje, loke su kurason ta anhelá, o Dios, hib'é na e otro vershon di su mes, hib'é na ekselensia awe meinta, o Dios. Ken mas? Nos ta bay resa poderoso awe meinta. Hendenan ku ta den situashon bisa, Señor, hasta aki no mas. Bini i pidi speshalmente ora bo yega pa na final nos drenta e kuartonan speshal di orashon. Kaminda dos òf tres ta reuní, e Spiritu di Dios ta move den lugá i pon diferensha. Dios bendishoná bo awe meinta. Ruman bon dia, felis meinta. Bon dia, Pastor Raichel. Bon dia, ruman. Ta pidi Señor nos protekshon mas tantu ku ta posibel. Lo bo kite flechanan fi den mi caminda. Amen. E ke bo bo tambe na otro nivel di conoce Dios. E di mester plano cu mi tin pa bo. Mi plannan ta cosnan grandi. Oh Dios, awe meinta. Take us deeper, Lord. Ruman bon dia, feliz meinta. Feliz meinta. Tambe nos ke e pasashi pa bolbe e. Sí. Konta bo nomber of bo fama bo e mente, mi ruman. Aha, nos ta Alberto. Famia Alberto. Oh Dios, Señor awe mente, famia ke bisa bo Señor bolta e pagina aki. Nos tin muchu largu aki banda den Babilonia, oh Dios. Saka nan, oh Dios. Trese nan bek. Mustra nan e plannan ku nan tin. I awe mente e plannan di Dios ta mas grandi ku nos por pidi of pensa. Ken mas awe mei ki mi tur ultimo dos nombernan? Ken mas awe mente? Mi ta ultimo dos awe bisa Señor ta mi. Bolta e pagina aki den mi bida, oh Dios, awe mente, Señor. Lo mi, lo mi invita bo, lo mi bisa bo bin awe mente. I di boso lo bin i hasi orashon, lo mi skucha boso den lugar aki i lo mi hasi e diferensha. Dios bendishona su yunan awe. Nos yegando e ora pa nos pasa pa e sala. Kaminda tur kos ta bay kuminsá awe mente. Bo por yama e dos numbernan tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un 20. E ultimo yuma bon dia felis Bon meinta. dia Aisha felis Bon dia mi meinta ruman. bendishon pa bo tambe. Amen. Aisha la mi ke pidi Señor pa ora e bolte blachi e bolte blachi lag'e yega na e plan di salbashon pa Kòrsou ke mi Amen. na nivel tur e ministerionan ei ku e ta e plan divino tambe ta einan ku Amen. niun wowo niun wowo di kada un ku bai fi Kòrsou pa nan muri sin aseptá Cristo, ku tin un hende rondó i nan, ku nan por aseptá Cristo, promé ku nan por sera nan wowo. Ku Esei mi ta Dios pidi e plan, bendishoná bo e blachi di e amen. plan Oh divino. danki Señor Danki. e plano ku bo tin pa bo pueblo. Dios bendishoná bo amen. Te ruman prepará bo botei nos ta pasa pa e sala amen ki mende adorashon i alabansa debe kuminsá. Un bia mas tur hende ta bon bini. Oh Señor, mi ta laba bo awe mente pa e cosnan grandi cu bo sa. I know the plans. Bo sa e plan cu bo tin pa nos, Señor. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none yeah, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you. Elohim, yeah. Roma, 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 Koshabaneba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing reign. Come on, sing it again. Say you are God. You're the ancient of days. Oh, ancient of days. Put your hands together for Jesus. Be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted Above all other gods. above all other gods. We lay our crowns and worship you. Sing it again. Oh, Be lifted above all other gods. above all other gods. We lay our crowns Worship and worship. Say, oh, glorious God, say. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, glorious God, yeah. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted, say, say. Oh, be lifted Above all other gods, above all. above all other gods. Say, we lay, we lay, we lay. Our crowns Worship. and worship you. Say, oh, be lifted. Oh, be Lifted above all other gods, my Lord and my King. above all other gods. We lay Lay our crowns and worship. worship. Oh, glorious God, say. My soul says yes, says yes, say yes. My soul says yes, says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes. My soul says yes, says yes. Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me. So be my guide and be my light, hey, be my way, be my will. Oh my Lord, ah, please lay your. Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will. Oh my Lord, come lay. My soul says yes, says.